teai tuli nililiang, ka teai tempa-tempa pa'lungang, teai pasang-pasang ri anging, teai tonji ia bua'-bua' ri mata, iaji sigappaki ia, naka'do' nikka ri subangngi, nasaba' ero'na Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Begitu mo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Rioloanta kukio'na paling bunting kuparioloi barisallangku. Kupandallekang pammuji sukkurukku ri Allata'ala. Kurampe salawa' barisallangku ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nia' tojeng ri bunting-bunting salloa nitayang, salloa nitajai, salloa niminasai. Niruruang ri laenna, nilimpo-limpo ri bija pammanakanna. Ga'ga tojengki ia ri bunting, ilalang baju buntingta, irate songko' sigaratta, kurapangki bidadari rate kayangang. Sigara' rupanta ri sigara' kabuyu-buyua, kuntu bulang sampoa anggappa, ammumba battompo' bulu, nasiori bintoeng ari-ari. Ri mangkananna bunting bura'-bura'nea, kanampaki lalang battang andinna kusampa'-sampa' memang, lassuki assu'na kutile'-tile' memang, lompoki nai' deng tajammeng, na ikatte kupassuroi. Na nakana tomma bunting bainea, "Ka inakke kamma tonji, Daeng." Nampami lalang battang nakubisi'-bisi' memang, lassuka assu'na kutinja'-tinja' memang, lompoki nai' deng sampuang, na inakke nipassuroi. Nia' tojeng minne kammaya deng bunting, minasana massing totoata ri wattunta ca'di-ca'di inja, nakatua kasi-asi, naparakai kamase-mase, na nakana, "O ana', lompo laloki antu nai' ana', nanibalasaka te'ne, nanisungkeanga' bollongku, nanipakanrea' dodoro' bone panca', waje erang-erannu." Baji' tojengi paeng ri bunting nikanaya bunting lompo, kaumbarang manna cella jala camba, bija tabija, battu ngaseng ma'rappungang, a'rannu-rannu, atte'ne-te'ne pa'mai'. Nipasibuntu maki' anne ri bunting, bombong marantina pa'rappunganta, siagang tau rungka patasa'na parang luara', untuki' rappo nibattarua deng bunting, rapangki' ganrang, kasiba'ballang memang tongki'. Kanampaki' ri ujung boritta, ri cappa' pa'rasangangku, nakurumpaiki' jama kubuntuli barisallang, narurungang tunrung ganrang, nalema-lema pui-pui, nitti'dang tuka' monne deng bunting, kayu benteng lewa-lewa, tama'rekke ri kakassakkanna, sijarrekiki ri toddo puli, sikassakkiki ri pammahang, bura'ne pahang ri bainenna, tappala' bainenna nanasare doe' balanja, kamma tonji, baine pahang ri bura'nenna, aule, katassa'raya pannena, natattala kanrena, sadia je'ne' bambanna, ia patteteang, nanakana deng sampuanta, "Baiti jannati, rumahku adalah surgaku." O deng bunting, siallaiki antu nasaba' sirikaji namasseng tojeng, pacceaji masseng nitayang, apaji ia nanipa'lamungang maki' anne kamma, siri' ri palantukatta, pacce ri parallakkenta, lompo poko'na nakassa' ri pammanjangi, lampa leko'na naluara' ri pa'la'langi, la'bu aka'na najarre' ri patta'galli, kupatarami palakku deng bunting, kuma'nganro ri Bataraya, kutinjakkiki' masunggu nakuminasaiki' mate'ne, numattimbo-timbo pacco' deng bunting, numa'borong unti Jawa, numa'mana'-mana' sarre, teami jai deng bunting, pintallummo ta'appakki, tallu sikali, rua sikali tommo, iaji ia, gaukang laloi, pillimanga assiallo assipattang, la'bui bannang ri Jawa deng bunting, la'buangang umurutta, luara' tamparang, luarangang nawa-nawanta, tinggi moncong, tinggiangang marata' batang, nima'lamba'-lamba' lame deng bunting, nima'longko-longko boyo, naniboya runganna mate'nea. Kamate'neaji antu tuli niboya, nasusaya tuli nililiang. Kateai tempa-tempa pa'lungang, teai pasang-pasang ri anging, teai tonji ia bua'-bua' ri mata, iaji sigappaki ia, naka'do' nikka ri subangngi, nasaba' ero'na Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Le'ba' ia jo'jo'na, le'ba' ia paiota. Jari to Sitoaki sitoang, bungku sibungkukang, cambo sicamboang, minasana pakkio' buntingku, barang pakkekepi passala, kupakainga' maki' anne ri bunting, nasaba' le'ba' maki' naka'do' nikka, nia' maki' antu ri bilanna tau toaya, selamat tinggal masa muda, selamat datang masa tua, sikatutuiki' tope ri bunting, nakisipakainga' mole-mole, ka tena sikalimo antu parekanna laloloa, sampang se're-se're tommo deng bunting, lanipikkiri' rua se're lalomo deng bunting. Gannaki sallang, rua tallu pa'risitta, se're pappasangku, pappasanna pakkio' buntingku, aule punna nia' anging mammiri', anging malling battontongang, nabattumo bosi lantang bangngia, teaki' ta'bangkai ri bunting, nasaba' pakurunami antu nikanaya bunting beru, kabaji' tojeng intia deng bunting, nikanaya bunting beru, punna tunra-tunra beru, pangngepe'-pangngepe' beru, kutantuang tonji makkossona balloka ri tongkana, ranjang teako lanre, kasoro' teako sayu, pa'lungang teako pacapa', natampasa' bombang galluru'na bunting berua. Apaji ia deng bunting, nanipasadiang maki' anne kamma, kamara' le'ba' lasugiki, ranjang le'ba' panritai, kasoro' le'ba' ja'jakkangi, pa'lungang le'ba' doangangi, siagang kulambu sadia runtu', lanupake bunting-bunting beru deng bunting. Mingka punna lapikkiri' lanawa-nawa deng sampuang siagang deng tajammeng, kanapapi massing urusi cini', na'dumbang tina'ra'na, tasilolongang nappasa'na, maka antimi kamma ia, punna se're mamo lipa' naruai. A'bunting-bunting berumiki' naung deng bunting, nitinro purasa ce'la, se're pa'lungang rua ulu, se're lipa' rua tubu, siparepe' unti dadi, massusung unti te'ne, siraka tokke sipatappasa' londeng pangngempang. Dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim, sungkemi sodo patarang deng bunting, nanusorong pake panrangannu, nunjariang tau ana' soleh. Rabbana hab lana minas solihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bunting mae lalang maki' ri balla' deng bunting, ri balla'na matoanta, matoang katau toata, ibarakka sari'battanta, bunting tabunting, ilalang ngaseng maki' ri balla'. Salama'ki' nipara salama'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.